Yang paling terbaik dia sebab apa? Dia bertahan 12 jam. Wak Doyok hari ni pakai perfume apa? Hari ni pakai brand sendirilah. Brand sendiri. Brand sendiri. Ramai yang belum tahu lagi. Tapi kita dah mula start promosikan dekat laman sosial semua lah. Ada collaboration dengan Ash Baker Fragrance lah. Amalfi Coach lah. Amalfi Coach. Okey, boleh tunjuk sikit tak perfume yang terbaru ni? Okay, jom kita try and kita bagi first impression. Okay, opening tu dia ada bau fresh and then ada sedikit bau woody and ada elemen spicy sikit di dalam perfume ni. Lepas tu ada orange. Oh, okay. Memang kalau ikutkan kat sini, opening tu memang dapat bau buah orange guys. It's so amazing guys. It smells so good today. Daripada 10, Wak nak rating berapa untuk perfume ni? Kalau ikutkan saya, 9/10 lah. Tapi perfume ni yang paling terbaik dia sebab apa? Dia bertahan 12 jam. Kalau tanya saya pula rating, saya bagi 9.5/10. Memang sangat sesuai untuk cuaca di Malaysia and sangat sesuai untuk golongan-golongan muda yang inginkan lain daripada yang lain. Power.